Oidhche Fhiadhaich anns a' Bhàthaich. Bha Dòmhnall ag obair air a' chroit anmoch. Chaidh e a-steach dhan bhàthach agus thuirt e, "Oidhche mhath leibh, a chroich." Bha an t-uisge air tòrr. Bha gaoth a' sèideadh tron uinneag. Bha tòrr ghrinnich a' seòladh na cheann. Bha tòrr uinneagan a' bualadh air mullach a' bhàthaich. "Chan urrainn dhuinn cadal," thuirt a' chrodh. Thuirt Dòmhnall riutha, "Tha sibh feumach air cuideachd is còmhradh." Agus thug e dhaibh cat. Agus an uair sin thuirt e, "Oidhche mhath leibh, a chroich." Bha. Bha an t-sneachd a' teacht, bha an t-uisge a' dòrtadh, bha gaoth a' sèideadh, bha tòrr ghrinnich a' seòladh na cheann, agus bha cloichean-geala a' tuiteam. Agus thuirt an crodh le mù, "Chan fhaigh sinn norradh cadal." Thuirt Dòmhnall riutha, "Tha sibh feumach air cuideachd is còmhradh." Agus thug e dhaibh cù. Agus thug e dhaibh caora. Agus thug e dhaibh cailleach. Agus bha. Thuirt an crodh le mù, "Chan fhaigh sinn norradh cadail." Stad Dòmhnall agus smaoinich e. Agus thug e bhuapa an cat. Thug e bhuapa an cù. Agus thug e bhuapa a' chaora. Thug e bhuapa an cailleach. Agus an uair sin thuirt e, "Oidhche mhath leibh, a chroich." Bha an t-uisge a' dòrtadh, bha gaoth a' sèideadh tron uinneag, bha tòrr ghrinnich a' seòladh, agus bha cloichean-geala air mullach a' bhàthaich. Agus thuit an crodh nan trom chadal.